Sia karajo ang? Harimau lah sakandang ah. Onde, onde, manyalek ayam sikua ni. Alah je tu. 250 ah. Ah, skuter, skuter liak. Eh, skuter liak. Onde, onde. Onde, dapek lo liak 120 ah. Waalaikumsalam. Onde. Ah, cara. Jan ang caliak lo leh. Ko sadang manang ko mah, mato ang paneh. A cara ko? Ado warga yang baru apo tu, Pak RT, ah? Baru. Oh, baru baralek patang? Ah, iyo, baru tingga di sini. Lah malapor, Pak RT. Tanyo ka si Bernard dulunyo, kaden alun ado malapor lai doh. Biasonyo ketua pemuda tu malaporan ka awak. Kalau dulu ang kan ang malaporan kaden dulu. Iyo. Kini alun ado laporan kaden lai doh. Ba tu, a masalah? Rancak nampak dia. Eh, ang galadiang ko, bini urang tu, mangalasau ang mah. Rancak nampak. Iyo, rancak nampak, iyo, rancak mancaliak. Silang dapek daguik-daguik. Silang leh. Daguik sajo ludah kan, eh. Iyo, mantu nah saketek. Oh, ni. Minta tolong yo, bialah tolong, Pak RT. Tolong manga? Tolong tukang cuci yo, muah? Indak. Kok apo? Oh. Ngurus-ngurus apo, kayak kan. Iyo. Ndak perlu kan Pak RT, bialah, Pak. Yo, ang beko jan sampai digerebek mah apo. Lu ang beko jaleh bini urang ni gaduah tu. Indak, ndak nolong itu, nolong itu tu beda lo carito. Pak RT. Iyolah, iyolah, cabutlah ko, ko lah. Ah, kan lah kalah lo den. Awak ang yo paneh mato ang ko. Antak, eh, tadi baru dapek den baru. Pak RT. Iyolah, iyolah. Wah, mari lang. Iko ah. Jan duduak lu ang dulu lu. Den ndak paneh mato ang ko. Ko den sarang manang ko masalahnyo. Tu ang siko ah. Aden dapek berita iyo tu, ado pangantin baru. Kecek urang iyo, Pak RT. Iyo, kecek si paja rancak kaba iyo. Penasaran lo nah. Kalau dibayangkan, Pak RT, badoso, nyo rancak, Pak RT. Iyo. Iyo. Nah, ado nanyo itu se urang yo. Ame Pak RT ko. Kuah main slot ah. Ah, kuah, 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 skuter, kuah. Onde. Pantang yo. Tibo ang duduak siko nak muah skuter dapek. Nyit, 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 sakeceknyo raso-raso kalai. Ndak ado ang siko tadi. Caliaklah skuter dapek nak. Ah, ko duo dek giahnyo. Halo, Pak RT. Onde. Dari ma, Kar? Lah, lah tibo lo nyo. Kawan den ko. Dari ma, kawan? Bisa, kawan. Onde lah tibo lo nyo. Onde, mantap. Onde. Manga Pak RT ko? Onde. Hah? Onde, tagak lang. Tagak lang. Tagak lang deh. Manga Pak RT? Deh. Manga jo kecek ang ko lampu deh lah tasapik dang ko. Lah. Tak. Eh, Allah, ang mah. Eh, Allah. Galadiang ko mah. Paja kanciang paja ko mah. Ko den pareso ko, ko, ko. Ko ado nan luko nan raso ko. Kanciang paja, mandi tasapik di kuah. Ah, wang deh, baak, tapajuik den, ko den sadang kalah den ko. Alai. Yang pindah patang tu. Tu pindah patang tu, ah, masalahnyo. Kalau masalah lapor, ang ndak ado hak ang lai doh. Ang lah den pecat jadi ketua pemuda tu, masalahnyo si Bernard lai tu, bia nyo magiah laporan ka den urang-urang baru tu. Ndak ado urusan ang lo, ah, urusan ang apo? Rancak bana, Pak. Rancak bana tu urang, bini urang, ah, masalahnyo. Ah, Pak RT, ngagiah tu sajo. Ayolah, mangalasau siang, Pak. Ko aturan dapek den cit santa ko mangalasau. Ang yang mau lantak jo ang ko. Ayolah, kacau paja ko. Ngada ko. Nampak. Galak, galak. Galak dah. Di ma dah ko, sakik kaki awak dah lantak. Dah nampak dah tu. Ndak, sudah tapakiak dah. Tahu dah larian sajo. Mungkin punyo Mak Naro tu mungkin. Mak Naro mah. Mak Naro mah, ko mah ado Mak Naro siko. Cari rumpuik di apo ko, di balakang ko. Oh. Ado ka, pas lo tibo. Oi, tangah, ado ka. Kecil ulah sini, tangan siko, cuma tak siko. Nah, ado sikit bari ah. Balakang. Aduh. Hai, kawan. Ado pangantin baru tu nampak dia. Di ma nampak dah? Iyo. Lakinyo di rumah. Laki di rumah. Nyo malam pertama, kawan. Kawan, minum ndak, kawan? Honda. Firaun, Mak. Firaun, ah. Tunggu lu putar Honda capek. Tak istri mah. Lah, sater dah buruak mah. Eh, ya. Tapi aputa, capek nak do remnyo do. Nak ke rem Honda? Honda, Honda. Pakai helm, kawan. Ondeh, dapek. Up. Weh, paja karambia ko lah main tip lu ah. Weh, ko pangantin baru mungkin lo. Karambia karajo ang. Aden tu nan kanai surang awak nan batamu. Apo manga ko kini ko? Pangantin baru tu. Oh, ko rumahnyo. Weh, ndeh. Pantak, eh. Pantak, eh. Pacik lutuik tu, nah, manggigia lutuik tu. Ko lah, no. Ondeh. Lah aman, Pak RT. Intipnyo intip tu. Cak rekam. Agiah lah tadi tu. Ha, ha, gosok lah kaco. Ko dalam bukti dia. Ondeh. Tak dari tadi ang kecek ang ka den. Iko barang rancak, barang bagus. Ondeh. Caliak lah diang ko ah. Mintak mah paja tadi. Kacau aden surang ko, tahu warga ko. Aden malu surang. Ah, cabut aden deh. Tapi ko barasia. Oh, ya Allah. Paja tadi pai se, ko ndak kan lamak. Aden surang lo kanai, wah. Aden. Kama lewat? Tu rami urang. Ah, mari lah, Den. Siko lah lewat. Oh, ya Allah. Ah, pai se sakarang dia tadi. Tahu warga tu, ni karebek warga lo, ko model sari lo. Dia masuak lah den preman. Woi, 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 woi. Manga, kawan? Situ lu. Manga tu? Trek lu. Pangantin baru, pangantin baru. Capek lah. Alah. Apa tadi? Pangantin baru? Pangantin baru. Manga, kawan? Aman ko. Aman ko. Ko, ko. Woi. Atak lo ndang situ lu, atak ndang situ lu. Lalu, lalu. Honda sudah lah buruak standar nak tu. Aman stek. Sakik karo. Lalu, biar, biar. Aduh, dulu, lang lu, dulu, lang lu. Mana bawa kau? Kemari. Oh, kemari. Beli. Tak ada orang. Tak ada orang lo. Cek itu, itu. Mari, siapa mau lari lo? Preman tu dak tu. Ha, aku. Ah, nak masuk. Ado urang. Ui, barasiah, kawan. Rancak, kawan, yo. Rancak, putiah bangun ni. Honda deh, mah. Oh, Honda, kawan. Aduh, kawan, Honda tadi. Macam tadi. Tahu, kawan, Honda, ya. Tingga di Honda dah, di jok Honda dah. Oh, iyo, tingga. Ngang mari yo. Aduh. Oh, di bungo rancak. Wah, bungo hias kurang. Bungo. Bungo. Janda bolong, ah. Bungo aja, ya. Janda bolong. Pakai aku, pakai rambut je dah. Oh, yang kayak gini kok. Bungo aja. Rancak lo bungo kau dah. Lihat sana. Kan celiak kau. Rancak lo bungo kau. Bungo kau. Yang celiak bungo dah. Kau bungo ada dalam kawan? Tidak ada bungo, kawan. Bungo kau dah nampak ke dah tadi? Di dalam ada bungo. Wih, iyo, ah, bungo. Putiah bungo ya dah. Putiah. Sia namo dah? Iyo, si Anisa namonyo dah. Nak nampak ini. Putiah apo? Eh, siko kawan lah, siko. Oh, iya. Putiah apo nyo? Pi lah dah lai. Yang Pak RT tu tadi yang cigok-cigok tu dah. Ah. Tahu ada tu kacau tu. Diam lai. Diam lai. Diam lai. Aduh, kawan penasaran apo, kawan? Hei, alah, ndak konsentrasi deh main slot deh dah. Kakak. Kacau, ada ni lah, lah, sama mak dia. Woi, Pak RT tadi mancigok deh rekam gua lah. Ndak cayo, Bang. Wah, lihat dong rekaman ni. Lah, lihat dia. Wih, dolar. Dolar. Main gua Pak RT kan cigok ya. Pitih tu, kawan. Lempar langsung apo? Pitih. Ah, ado pai lu, dih. Hah? Sarang lah, kan? Iyo lah, pakamang, ka sarang, aden nan jaleh, den ko. Ko tak dah nan tabaliak atau Elen nan tabaliak kini ko? Lah, main dulu. Lah. Konsentrasi deh main slot. Tabayang-bayang tu deh. RT. Deh. Sarang rancak hayalan den tadi, Jang. Sarang rancak bana. Tibo ang dek batuka jo baruak jadinyo. Kuah, ndak konsentrasi den. Baruak scatter itu. Ah, ya Allah. RT kama, RT? Mancigok dia. Mancigok apo? Awak tahu. Wak ang hati-hati lah, ang mancigok ah, kini wak ang siko lah mangecek ah, siko ang mangecek ah, siko ang mangecek ah. Ang tarang di urang beko iyo iyo sajo, ado buktinyo diang, jan mangalasah urang lain dak, jan mambuek fitnah, mambuek fitnah den mambuek buruak. Apo buktinyo diang? Rais mancaliak HP kami tu. Mancaliak HP apo ko? Mancaliak HP videonyo, Pak RT surang video itu. Malap-lap kaco, eh. Eh, ang jan fitnah-fitnah lah. Itu ndak ado tu, tu pandai-pandainyo. Ang cabut lang lah, cabut lang. Cabut lang, jan mamfitnah-fitnah. Cabut lang. Kami tahu. Cabut ang kecek den. Wah, ang, wah, ang. Lah kurang aja preman ko, dari ma nyo tahu, eh? Iyo, direkam si Is. Tadi perasaan den nyo ndak ado doh. Oh, ndak lamak perasaan den doh. Kacau juo kalau iyo direkam si Is, telepon lah si Is tu dulu ko. Ndak lamak perasaan den doh. Kok iyo beko disebarannyo lah mariangik den, patang ko lah ampia lo tahu warga leh. Padahal inyo dulu partamo tadi aden dijebak di paja ko, iyo lah ampun den paja ko. Halo, Pak RT. Kamari ang, aden ado paralu jo ang. Lai pitih masuak? Yo, pitih masuak ko. Ha, kamari ang. Den tunggu ang capek yo, 5 minik. Ko parasaan den ndak lamak ko doh. Ha, sigap, sigap. Ha, iyolah, iyolah, iyolah. Yo, Pak RT. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aden batanyo ciek lah. Iyo, Honda, tahu Honda, kaco spionnyo batempelan se. Manggaya lo kancang-kancang, main lo kancang tu urang gilo. Tu ah. Kaco spion ang lai doh. Campak lah tu luko tangan tu ko. Oi. Awak tadi Maintip ang satu lo, iyo ang video ande. Iyo. Kan mukasuik ang ko? Ti masuak. Oi, marilah, cukup lah dakek-dakek tu lah. Ha, ini siang kang yo. Buktinyo apo? Kamera. Tu den caliak, tu den caliak, main. Lai dah, mamo nak caliak lah. Sa, dah beko pa SPP, mamo. Indak, ang caliak tu jauah dari sinan, iyo ado bukti ang yo, ang manjebak tu. Tu den caliak. Ado ingin tahu lu ang tukang olah. Ado jan apo-apoan. Ha. Wah. Yang iyo mah, karajo ang ko. Mukasuik ang ko. Ka mameras den ang ko. Hah? Ka mameras den. Pitih tak tu. Itu doh. KTP ang, oh, lamo lai arinyo. Tapi seumur hidup kini. Hah? Seumur hidup. Ah, iyo, salah seumur hidup. Awak ang bantu-bantuan salamo ko den tolong ang bantu-bantuan. Kalau mode ko caro ang kini ko, ndak masuak ang doh, awak kini ko karajo samo sajo lah, awak. Awak ang kan butuh jo bantu-bantuan tu kan. Iyo. Ha. Kini ko tolong apuih yo video tu ko pitih dang. Pokoknyo bantuan tu den iduik ang ado nan 900, nan 1.500.000. Iyo, iyo lah, ideal. Ha, lah. Lah. Ang tolong apuih tu, jan sebaran. Lah. Kaco ni pacah. Itu kan bisa bali kaco tu. Ini lerang tu. Aden kalau macam-macam ang, ang ndak manarimo lai bulan ka bulan di den doh. Jaleh bareh ke ndak kalian agiah-agiah kang lai. Bantu-bantuan, gai. Oh, Pak RT. Pitih masuak. Ajo diang lai pitih masuak, pitih masuak. Sini salah sabanta lah kamari. Weh, pitih den agiah kanyo lai diang. Uang tutuik muluik waang beko diagiahnyo tu. Tolong ang jago rasio ko, pitih den agiah tu 300.000 lai diang. Jan ang muah diolah-olah lo beko keceknyo apo 300.000. Lah cabut ang lai aden rasa tak tasebar tu, wah, beko ang kacau di den lai. Serius, 300.000? Lah, den agiah 300.000 kanyo, cabut lah ang lai. Baa murah nak Pak RT 300.000? Iko masalahnyo ko namo baiak den dang ko. Cuman kecek ang. Tu lah Pak RT mato karanjang tu lah. Namo tu karanjang dang. Karanjang mato lah, Pak RT tu. Lah, dang, mintak ka bagian ang kanyo. Lah. Ha. Aden lo ka diolah-olah di preman. Oh, main tong pitih dah ya. Oh. Ah, tong pitih, ado mojek tadi. Mojek, Pak RT mangecek aden ndak ado 300.000 tu uang tutup muluik. Ah, Pak RT tu gilo, tu jan kito cari, pitih masuak alun dagiah lai. 300.000. 300.000 ya. Tapi surang wak lah, tu ado den duo lah tu. Tapi surang wak lah, ndak ado dagiah ado, jan gilo tu. 100.000 surang, wak. Jatah wak jo kander ceknyo. Iyo. Kalau pitih dagiah ku dah 300. Iyo. Ang telepon Pak RT lah, kecek lah dulu nyo. Ndak, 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 ndak. Pulsa den ndak cukuik, ndak nelponnyo doh. Iyo, pulsa ndak cukuik. Ndak, lai cukuik, tapi ndak mampu. Ndak mampu. Tu, iyo target den memang 300.000, cuman alun agiah lai. Tu, a nan dapek dek kami ko. Ang kecek Pak RT. Alah, lah turuik Pak RT tadi. Iyo. Ado ka. Alun agiah 5.000 surang. Iyo, pitih alun agiah lai, cuman 5.000 wak, dapek rokok je 6.000 ni. Ni tapi pitih alun narimo, tapi kalau narimo beko den agiah pitih. Itu 5.000 dulu. Itu 5.000 untuak ang. Untuak ang. Rancak awak yang ngintip urang tu lai kan? Dia ngojek tadi. Oh. Rancak awak yang mangintip urang tu lai. Dan lai dapek tu 5.000 wak. Jadi alang lai. Baa ko? 5.000, tapi 300.000. Tapi alun manarimo. Kawan, rumah dah jauah, kawan. Ada ojek ciek ah. Sampai rumah. Ojek ciek, eh. Sampai rumah. Lah, tapi dah mojek dek dah. Tu den ka ojek pulang 10.000. Hah? 10.000. 10.000 dah tu. Iyo, duo, baduo tu 20 ah. 10.000. Alah ilah, sangko di kapo lu. Juragan gini ya. Lah, ambo Honda tu. Ah, ada. Oh, ada lah ambo. Iyo, bawa lah Honda. Ado tukang ojek, cuman Honda ko Honda ojek. Abih ko ngatak Honda di tampek sapo di. Tapi tukang ojek je dah. Urang punyo turun puik lagi. Nah, ni.